Tabuk bazar himwi tongo, hwnkhe bazar bisingo tok bahan paiya, chwng tili tok nama jaga tok bahan nana thang tongo. Pengna bagwi. Henry. Tabar thang school thanai. Kapor do. Nang bini vlog naio na. Watwi tem tem kwlai tongkha pura sal khe thanda. Haphano gym o tini aram nangnai. Miya gym o thangmani mas ma kwchang sio AC si off khai ma rw sio kwchangmani fan rok. Hwnkhe ang khe tabuk gym o thang tongo. Tamni bagwi khe tini khe pura saichung se da Suraj bai Hadu phailiya. Borok tini selijak rest khaina bo. Ang bo tini phaiya tongma khumo. Aguli phano thangma khumo. Borok khoroksa aguli thangna bagwi sajak se cancel khe ma rwkha. Gym o phainani ya khe da Suraj phailiya, Hadu phailiya. Hwnkhe aguli ma thangliya. Tei gym o phaima karon khe saichung tok bahan songjak hal bwsani bagwi ani ternani bagwi ta, tok bahan miya call khai sa bwla tok bahan kisa twi di boyongo manliya phu. Oro thang bwla bo gym ni nogo sogwi se 9ta rok tamo 10ta rok hwnkhe kai manliya ta tok bahan hwnkhe kai ano sar kha kai amo khe ang nogo songwi tongkha. Khe abo bo rwphani bagwi ma hai khe hwnkhe tai kaisa saichung ma hai khe ta kharmi sa. Hwnkhe tabuk gym o tini saichung no exercise khainai. Bo tong tongnai, trainer to tongnai. Vlog nai thangkhe sa. Kotor hai do era. Gym phai sokjak, hwnkhe tabuk to rest khai tongo. Ha, selegao saichung. Sab chanai. Protein rok nangkhai oro naphai mano, chini gym o tongo. Change. Rang tei sima rwna ha. Star drop siko cardio khai tongo. Tabuk hwnkhe to cardio khai tongo. Tini tam tam rang khe abs bai forearm rwnai. Forearm hwnkhe obo forearm, abs hwnkhe bohok. Eko boro tongnani bagwi rang mankha, wngkha mankha ta job naha mankha ta kwtal. Bono maso 10K manai bo. Oro tabuk gym ni fee rok rwna hwnkhe bini yak twi se wngbai sani jotono. Ani hwnkhe rwnangya bosor kaisa ni bagwi. Tongkho bwle nini. Tong sabo. Earbuds. Omo thepa ma da na amtwi. Khunju thepa jana. He, logo se logo the, omo se. Sido. Lama. Tabuk hwnkhe jeng kha beywi nogo phirgwi tongo. Lama aswk hamya, harpek pura. Mai borkha khe mai se hamano aswk mar wngkha. Tabuk gym phaiwi swrapsa mai twi chai thwi phaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe dogano to tini thangmaliya, tamni bagwi hwnkhe tini dogan bondo. O chwraini dogano mobile pai phaibai di pho, bo ano sponsor khai rwo. Nini dogano tamo tamo mobile tamo phunuk de ako. Ha? O, a video dati pho iPhone. Tabuk ang dogan ni manwi khe tamo gakugwi mado phaimani, mado phaima se sele o mado phano aro nang liya hwnkha khe tabuk thangnai jong khe thaichuk bagano thangnai, thaichuk kaijeng jong. Mado dale. Gas. Iko bothoma, bothoma. Iko bothoma. Oi, bothoma. Oi, bothoma. Oi, bothoma. Mane sabai thang tong. Bana tini thaichuk kha de khade tang sanai. Bor hai sobai se man harung kolok ni thaichuk bagano. ये देखो, ये देखो, आम का garden. हम लोग जाने वाला है आम का गार्डन में। Abo ang khe kuchuk mura, tao thwikya. Odek, tini no six pack kok thangano abo hima hima. Nade lama, bantwi. Abo labar bagan botok him thana nango. Omo luka kabi kha, tabo labar bagan botok suwa himdi. Gabra thaichuk bagan malai sinai. Thaichuk bagan phai sobaijak, no thaichuk phunukgo nai tongdi. Abo amro koli hino abo thaichuk no. Amro koli. Kwbangma bwthai. Amro koli. Amro koli. Bung thaichuk. Iko, abo banana. Oh, ta thaichuk bagan hin tong ta se. Weather bo thanda aram nangkha, sadam kwrwi la. Nada bo dragon fruit. Bole tori. Oro andro sok kaijak. Khumbo kaijak. Dragon fruit. O khum, khum patla. Aya. Bolte, mane, chare ta kok bang. O hai chwng thaichuk chalai tongo. Hello. Loudspeaker de nya. Komang sa. Na bugor se cham se bangkha. Sai. Chwla naithok nung no ble. Ni naithok nungo kwchang. Thaichuk pije. Ta chwng thaichuk tasta. An bai ja. Kumun pije. Kumun kwthang mili kha ang khe to. Iya. U yang si kwthang kiri kinaro. Kumun mang. Chwng thaichuk bagano beraina haikha. Khe thaichuk bagano beraina haimani. Pura. Nalai khai ko. Thaichuk bo. Andro 2 kg. Twi haikha do, bini ro 2 kg, andro sersa, andro le nok borok komla. Ano borok kom no. Ophano sogini alka jaga. Oh, bini bairo sogini po, bini le bwrwi tong mula. Hinkhe ani hinkhe o songro phaikhe se pura duita bati thaichuk helebwi rijakha, chalaikha. 2 kg kaisa.